Selamat malam guys. Hai guys. Ini lagi bikin ramuan tradisional buat penangkal batuk atau obat batuk. Tapi ini dari jahe. Nanti jahe dibersihkan dulu. Setelah itu baru dicuci bersih. Setelah dicuci bersih diiris-iris kecil-kecil. Habis itu direbus airnya 2 gelas. Direbus sampai mendidih. Terus direbus dengan teh celup sariwangi satu tangkai. Setelah mendidih, didinginkan hangat-hangat, langsung minum, insya Allah batuknya akan sembuh. Jadi itulah obat alami, herbal alami. Jangan lupa like, subscribe dan like YouTube. Namaku Ramli Mekens. Ya, thank you. Sudah.